Oke guys, jumpa lagi dengan Jong Nil di channel Otak Kosong Jo Badendang. Kali ini kita akan membagikan video yang judulnya Lah Diotua Iduang Dek Bini. Lah jadi ko begodangnyo, guys. Ha. Selamat menyaksikan. Dan jangan lupa like, subscribe, share, dan komen. Lanjut ke videonya. Jumpa lagi bersama Jong Nil di studio Polak Gota. Dan bersama channel Otak Kosong Jo Badendang. Otak kito ko kini bamacam-macam di dunia ko dak. Ado nan diontam bini, yo kan. Ha. Tu nan dak umua pajo bini ni. Ha, ado nan diotua iduang dek bini. Nan diotua iduang dek bini ko, mukasuiknyo, guys. Mukasuik ko lah pajo bini jo rumah tanggo leh. Disuruah ka sawah, disuruah minyak itan, dipajo bini je dunia. Itu nan namo diotua iduang dek bini. Istilah bini lah jadi pemimpin di rumah tanggo tu sanak. Ha, itu deh. Ha, hayo lah leh. Hayo lainnyo. Hayo lainnyo dunsanak. Lah diotua iduang dek bininyo. Lah bakure dari pagi sampai patang kan. Namun awak ndak juo dihargoi. Ha, itulah. Hayo, hayo lainnyo. Dek sayang ka anak urang kan. Taniayo anak amak. Dek tu parosen kito jantan. Ha, di Minang ko dak. Dak bisa ngecek ndak sanang badan. Ndak umua dah. Badendang kito lu sanak. Mancaliak kilau nan ame urai, den, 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 den. Tadagak jari yo nak bacincin, kok indak ame yaso-aso. Oi alang-alang alah tabingkai, antah pabilo yo dapek angin, antah ka lapuak talatak sajo. Oi nan bujang rancak babini, nin, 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 badan nan manangguangkan. Jikok pitih bisa dicari, dingin sialah manyalimuikan. Ha, itulah. Kok dibayie lo marando kan. Alah bedo lo. Dibayie marando lah bedo pulo kan. Kok pitih dapek dicari, kok nasi dapek dibali kan. Dingin sia nan manyalimuikan. Tapaso kito lai diotua iduang dek bini. Hayo lah lai. Hayo lainnyo. Hayo lainnyo jang. Wah, polak gota di jang. Lah manitiak gota jang. Dek parosen jang. Kok dicubo pulo. Maninggaan kan, maninggaan bini. Awak ibo lo nak. Ibo gai di anak. Ha, iko lo panyebok. Ha, ado lo lagu, manyanyi kito liek lu nak. Manyanyi kito liek ya. Marentah adia turun janjang manangih delai dakek pintu. Dela oi adia oi. Usah dituruikan hati gadang, suruik salangkah uda dulu. Dela oi adia oi. Onde odi. Oi adia surang elok dikana anak nan tingga. De oi adia oi. Oke, dunsanak. Itu lagunyo dunsanak, Suruik Salangka kito dulu dunsanak. Dek mangana anak kan. Dek mangana anak je. Suruik Salangka di rumah. Ha, nan ciek dek takuik. Lalok surang jo kadinginan. Ayolah. Ayolah ini.